teisel novembril tähistame hingedepäeva . tavaliselt ikka küsime , et millal on see tähtpäev nii-öelda alguse saanud ja miks just teisel novembril , sellepärast et eestlased tunnevad natukene pikemat hingedepäeva aega , mis siis sai alguse mihtli päevapaiku , pärast sügisest pööripäeva ja kestis enam-vähem mardipäevani , kus siis tehti tubaseid töid oodati lahkunud esivanemate hingi koju , pandi neile toitu lauale , teinekord köeti isegi saun , kus oli soe vesi ja viht . kui minna ajas väga kaugele tagasi , siis hingede koju ootamine , läinud esivanemate hingede austamine on vist tunnuslik olnud väga-väga ürgsetel aegadel , ja kõik maailma rahvad on ühel või teisel moel seda kommet järginud ja seda kommet pidanud . küll aga katoliku kirikus aastal tuhat kuus otsustati , et hakkame teist novembrit tähistama kui lihtsate hingede päeva , paluma ka nende hingeõnnistuse eest . sellepärast et päev varem , esimesel novembril tähistatakse ju kõikide pühakute päevi pühakuid on hästi palju , ega me neid kõiki ei tea ja tunne , aga lisaks pühakutele on ka veel nii-öelda tavalised inimesed , kelle , keda siis samuti kirikus arvati vääriliseks palvetega meenutada ja mälestada . tänapäeval , teisel novembril on kombeks süüdata küünlad , kes , kuidas seda teeb , kes paneb selle küünla aknale , kes võib-olla läheb veebis virtuaalsele kalmistule , kes kasutab näiteks gratitude service'i teenust ja laseb oma lähedaste haudadele küünlad viia , sest kalmud on kaugel ja tee sinna pikk . või kes läheb ise kalmistule küünalt süütama , sest see on talle võimalik . varasematel aegadel võib-olla see kalmistul käimine ehk nii traditsioon ei ole olnud , sellepärast et tänapäeval ju ka meil on ütleme , kõikvõimalikud sellised viisid ajas ja ruumis natukene kiiremini liikuda , kas see on siis virtuaalselt või nii-öelda reaalselt , on ehk natukene lihtsamad . aga see lähedaste meenutamine ja mälestamine on olnud tähtis küll . ma ikka oma üliõpilastele räägin , et kas te oskate ette kujutada seda aega kakssada , kolmsada aastat tagasi , aga me räägime hingedepäevast aastal tuhat kuus , seitse või kaheksa ja see on aeg , kus inimestest ei tehtud fotosid , kus ei jäädvustatud nende mälestust videolintidel , kus mälestus oligi mälestus niisugusel kujul , nagu me seda tänapäeval ilmselt kunagi enam päriselt ei koge ega tunne . või kui tuleme siia päris koju meie esivanemate juurde sada või kakssada aastat tagasi , siis see mälestus nendest oligi meie oma mälus sest meile tundub kummaline , aga sellel ajal inimene võib-olla nägi oma peegelpilti vees või kusagil , aga väga palju fotosid ei olnud . ja see , kuidas me inimest meeles pidasime , mäletame , tõenäoliselt me ei oska seda praegu nagu päriselt ette kujutadagi , et mismoodi see on , kui läinud esivanemad jõuavad sinuni ainult lugude kaudu ja kui tänapäeval mõelda , et mida võiks hingede päeval veel teha lisaks sellele , et meil on võimalus , kas siis reaalsel või virtuaalsel kalmistul käia , siis kindlasti on meil kodus väga palju fotosid . sageli me saame neid päranduseks . meil on olemas ka veebikeskkonnad , kus püütakse tuvastada , kes sellel või teisel pildil kujutatud on et see tänapäevane hingedeaeg või päev võiks olla just nimelt see , kui me võtame õhtul vanad albumid , koguneme võib-olla kokku nii palju , kui see meie Covidi ajal võimalik on ja püüame meenutada neid inimesi ja seda aega , millal nad elasid ja võib-olla rääkida sellestki , miks nende elukäik kujunes just nimelt selliseks , nagu ta tolles ajas oli võimalik . millised võimalused inimestel oli ja võib-olla siis me mõistame ka pisut paremini seda , mida ehk tundsid meie kunagised kauged esivanemad , kui nad hüüdsid , et hingekesed , tulge nüüd sööma . et see side lahkunutega on olnud hästi tähtis . et see on nagu selline ahel ja , ja võib-olla ka see hingede päeva tähistamine on oluline olnud inimpõlvi ka sellepärast , et eks me ise oma salajas ja südamesapis loodame ka seda , et kui me siit ilmast kord ära läheme , et me oleme järeltulevatel põlvedel meeles , ükskõik kas siis seda läbi , et meile süüdatakse küünal , meist räägitakse lugusid või peetakse pühaks meie kalmu .